S Bobbewägelche vun Hanns Glückstein. Des is jo en Betrieb, seit unser kläni Grott ihr lang ersehntes Bobbewägelche hot. De ganze Dag kleppert's de Gang uf un ab, emol geht's langsam, emol im Trab. Gejuckst werd, gelacht un gebabbelt, gekrische un ach emol hiegeburzelt dezwische. Un was se verwischt, vum Tisch runnerzoppt, werd in des kläne Bobbewägelche gstoppt. Mit de Mamme ihrem Schleier deckt se ihr Bobbelche zu, e Feierzeichschachtel verwendt se als Schuh, un wu des Bobbelche is neigekuschelt, sin allerhand Sächelcher neigeknuschelt. E Notizbuch, en Stopper, en Zigarrestumpe, zwee tote Käwer, en Leffel, en Abwäschlumpe. E Dampnudel liegt uf em Bild vun de Tante, als wären's zwee gute alte Bekannte. Un neilich rappelt uf de Vergniechungstour hinne am Wache mei goldeni Uhr. Do hot's awer gewwe. Erscht macht se e Meilche, uf emol, do secht die Grott noch em e Weilche un schittelt die Bobbeschäskisse voll Ruh. So, Babbe, do leg dich dezu.